मालूम है बांग्लादेश का बहुत घुसपैठिया त्रिपुरा में और असम में घुस गया और इसका विरोध में हम लोग अगरतला से दिल्ली तक ये पैदल रैली कर ono together omtisne lamsugo norok jotono kok boro explain YouTube channel o chung jotono saimano borom ginang sar David murasing Delhi pedal yatra thangmani pia bo tabuk boro thangi sogoi ka hinba borok tabuk thang sogoi mani ongkha Bihar o tini no boro Bihar o habka West Bengal ni tai Bihar o habkheno aroni lukurok bai swkha boro thang nani hinai haike sar David murasing borok no chini Tipraland sarok ni jingjal kosto no sawi khnarika haike borok bo chini Tipraland sarok ni jingjal no jajagoi support khlaika borom ginang sar David murasing ni chobano phaide haike tai kaisa koktoma khana layano haike chung jotono news rogo nugui mangkha khoroksa class 12 rungsurung tongnai sign stream nawi Thomas kalai boni sakni bara nogo suicide khlai theimani phaide haike omoro kaham khai chung saima layano bhaike theika khoroksa class 12 rungsurung tongnai sign stream nawi Thomas kalai boni sakni bara nogo suicide khlai theika phaide hingkai kisa bini detail rogo khana layano Thomas kalai bo tabo class 12 poriwi tongo khumlong yakile academy o sign stream nawi boni kami ongka ompio tai boni umor 18 thangnai 3 tarik August Sunday ni dino Thomas kalai sakni bara nok bisingo suicide khlai theika sarekni 7ta haijorao fia tamni bagi theika hin bakhnadi Thomas kalai burini bagi no thwiuo tabuk norok sawi mano nongkhai bhaikhai burini bagi thwiuo ni saimangka hinai naidi chung jotono nugui mangka Thomas kalai ni mani bego buri baike kabak jak photo Thomas kalai ni tai Thomas theina sikang boni ama babu no bo call khlai saka atei hinai ama babu norok tamo kok sanamo chung tabuk no sadi ang tai call khochagalak iba receive khlaigalak hinai haike buma songba saimia jebo amte hairok ngano hinai haike chung oro kaham khaino buji mano bo burini bagino thwiuo hinai tai chung omo bo khana ka je Thomas kalai theina sikang burini buma baibo malaika hinai tai bo chung saimano haibano o video saglak alka video salainai tamani hinba o video sakang kai ngalak abo chung takteno teba kham khai norong bujui khana rani chai toknai tini bai video asung sitong o video na taja tonga share khlai de tai channel na subscribe khlai je kong channel na ba subscribe khlai chumai kurung tong de hambai habani basana asu krais khlai ning hamjang man da tong ni sabo sungnai ba ang to sungi me ya gamra ka buma murgui mai musung chat mazar klang ba sari pang songklai o dibur kuni sa mai te kotor ba sungi chi sari dibur sa mazar klai sungi he roka sai pini to jugali aji famous yau haikal kala nadi buma bufan je student je besaboti rok buma bufani ma haikal bakalangka hamzagin ba haikal bakalangka Thomas and ono together omtisne angli sini ya oro Thomas baikha bujak obono reason nang mano oboromla bini pars bag